Ni walɛ cɛ yɛ ner yɛn diaal. I don't really know where to begin. Dit wur mi cɔali Solomon, mɛ kuay nyɔk kɛ no̱ŋ raarɛ. Kɛ puɔ̱ny da̱ŋ rɛw kɛ wä bä kulɛ wä kä mi go̱o̱r wä bä ben kɛ jɛ kɛ wä ɣän, today ti I decide wä ɣän dee lɛ mɛ liep amäth. Ciɛ mɛ dɔ̱k cia nɛn kä message ni kä ni cäŋ i̱. So, ciɛ mɛ cia nɛn kä ruac ni kä kɛ some day ti ci wä. Kä tin kɔn in dɔ̱ŋ, kua kɔn disappointed kɛ kɛn nyin dhuaaran ti. So tämɛ ben ɛ ci ben kɛ gar Wulaŋ dɔ̱ŋ cia nɛn. Tämɛ mɛ bit kɛ ɣän ni da̱rɛ wä ti tɛɛ mi kui̱r kɛ ɣä wanɛ mɛ. I believe ɣöö riwdun diaal dɔ̱ŋ cia liŋ. Ɛn ɣöö kä Jɔŋley ben ɛ bek kɛ Riek Gai Kok. Tɛɛ mi tuɔɔk tämɛ kä Jɔŋley. Tämɛ, gar White Army diaal. Mɛ bit kɛ mɛ ŋa̱cni ɣöö dɔ̱ bɛ te Nuɔ̱ɔ̱ri bi ɛ lat. Gar White Army diaal. Gar lɔ kä da̱ŋ diɔ̱k. La kuäär White Army lɔ kä da̱ŋ diɔ̱k. A wä kä ji̱ Pangak. Ca kɛ jiö mäni Murle. Mɛ te ruac thokdan ca kɛ naŋ Bor kɛn diaal. Ɛ tɔ̱ kɛ mal mi latkɛ. Riek Gai Kok. Kamä White Army. Biɛ kulɛ ŋa̱c ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri, Riek ci ben kä kɔn. Gua̱n tɛɛr cɛ kɔn destroy psychologically. Kɛ ɣöö wun Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ raar thiec. Ɛ malɛ dee kulɛ wä latdɛ White Army ɣɔɔ. Kä thil dee ni thi̱n. Kä thil ji̱ cieŋ thi̱n kɛ ɣöö nɛy tëë pay ni cieŋ i̱ kä dɔmɛ kɛ ji̱ cieŋ. Kä nɛy tëë pay bi bö cieŋ i̱ kɛ riey nhial. Kä Laŋken kä bä kɛ riey nhial kä Pieri, wänä kä Pangak kɛɛliw. Kɛ kɛn cap kɔn kual a bo̱o̱th ɛ White Army. And yet, the same government kä Jɔŋley, kiɛ the same kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri, I don't know ɣän bä la̱th di. Ɛ mal lɔ ɛ jɛn ben kɛ pay ben kɛ Gatwec Kulaŋ. Kä Wulaŋ. Cuɔ na bök ciek kɛ walɛ kɛ riey nhial ya dɔmɛ ya destroy. Min kualɛ lar ɣöö kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ca kɔn destroy psychologically. Luɔrɛ luɔr kɛ Riek Gai Kok kä Nath kä ŋa̱t kä Köpɛ. I believe ɣöö jɛn dɔ̱ŋ ci lɛt ni nɛn luɔr kɛ ram mi ciek kɛ Gatwec Kulani. How and why? Kä run kɛ kɛn the same kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ti kɔn bi wiee. I̱ kɔn i̱ ca kɔn kunɛ. Pay na bä cärkɛ pan ni ɛ wanɛ mɛ. Kä the same ji̱ Wulaŋ cärkɛ mëë ca la̱t i̱ ji̱ Köpɛ cuɔ na bä cärkɛ pan wanɛ mɛ. The same kɛ ji̱ Köpɛ ti cual kɛ la Lɔw. Ko ɣän mi ca na bä ruac ɛ lat kɛ Wutɔŋ Liee. I̱ ram mi ci Laŋken yuan mac i̱ cɛ Köpɛ yuan mac. I̱ ram mi ci Wuror yuan mac i̱ cɛ Köpɛ yuan mac. A ruac mɛ mi kuɛl ŋoth thi̱n kɛnɛ ɣöö cɛ ŋoth thi̱n jɛn kualɛ kui̱ ɛ. The same. Kuäär White Army. Tin kɔn in bok i̱ dhɔriɛn kɛ riey nhiali. Ci Riek Gai Kok cɛ kɛ naŋ Bor. Kar kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri psychological an gari bɛ tɛɛdiɛn in duɔ̱ɔ̱r ɛn gari. Gua̱n tɛɛr mi wi̱i̱ guic cɛ kɔn destroy puc psychologically. Mi la ji̱ cieŋ rɔɔdiɛn la lɛ thuɔ̱ɔ̱. Kɔ la ɣöö kɔn nɛy ti kɔn la mal thuɔ̱ɔ̱ lar ɛ kɛn kɔn la happen jɔɔ problem mi ca wee lar kɛ na duɔ̱ɔ̱r. Ko meri keth da̱ŋ jɔk ti meri kɛ nɛm. As a jiran ciɛ yɛn nɛy ti diaal gui̱i̱t tɔ. Ciar jɛ message mɛ. Meri keth da̱ŋ jɔk ti meri kɛ gui̱i̱. Ko biɛ kulɛ wä gui̱i̱ ji̱n kärɔadu. Ɛ psychology duŋdan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri. Hel wi̱dan pek ɛ din tämɛ. Cuɔ na bo̱ ciek kɛ walɛ kä Köpɛ, I mean, kä kä Nyirɔl, kä cuɔkɛ Bok Riey Nhial, kä Pieri, mëë ruɔ̱n cu Riek Gai Kok, cuɛ ben kä Köpɛ, cuɔ lor in thousand of people. The same thing, cuɔ na Bok Riey Nhial kä Dɔmɛ, mëë ruɔ̱n cu Gatwec Kulani ji̱ kumɛ, cukɛ ben kä the same Ulaŋ, the same county, cuɔ lor a thousand of people. The same thing bä, a jɛn ci lɛni tuɔɔkɛ. Kɛn the same kua̱r White Army, tëë pay dhɔriɛn, tëë pay bök. Ni ɛ pan ni ɛ wanɛ mɛ. Ɛ kɛn ti mɛ kap kɛ Bor ɔ, i̱ ba mal wä lat kam White Army. Ɛ mal dee kulɛ wä lat kam White Army, kä ci dee in kula dee wei cɛ dee thi̱n. Kä ci ji̱ cieŋ cikɛ te thi̱n. I don't know. Bi rɔɔd wulɛ thiec psychology dan kɔn weri gat duɔ tɛy diɛn ɛn gari. What is going on with us? Ɛn lɛm gua̱ndar cɛ kɔn damage. Ɛn ko̱r ɛmɛ kɛ mɛ ci te rɛy nuɔ̱ɔ̱ri kɛ 10 years. Cɛ kɔn damage, but to where? Nɛmɛ bɛ jɛ mäth. Mi kuɛ la kɛ lar ŋundɛ aŋ wä gat. Ko bi rɔɔd wi̱i̱ a thiec yi ci ɣän mɛ bit kɛ ɣän ni da̱a̱r rɛw diaal ti la thiec rɔɔd wä how.